Buset dah, tumben banget ini ada cewek nelpon. Mantan gue kali ya? Halo, selamat siang kakak. Siang Neng, ini siapa ya? Aku Andin dari situs slot tergacor dan terpercaya kak. Buset dah, kirain mak mantan abang kali. Kakak mau aku bantu JP nggak kak? Cuma modal 30.000 kak, nanti Andin bantu JP sampai 30 juta. Lah, yang bener Neng, ntar gue lagi. Ih kakak, aku kan cewek, masa aku bohong sih? Buset dah, iya juga ya, cewek kan gak pernah goro ya. Kalau kakak mau, nanti Andin buatin ke akun VIP kak, spesial buat kakak. Tapi abang lagi gak ada duit Neng ini. Kalau kakak lagi gak ada duit, kakak bisa gadaikan dulu BPKB motornya. Kalau nggak, gadai apa gitu. Ya kalau bisa pinjam sama tetangga sebelah gitu kakak, boleh? Yaelah Neng. Udah habis semua sertifikat abang gadain kemarin buat main slot, tapi rungkad mulu rungkad. Kalau gitu, ini waktu yang amat sangat tepat kakak untuk menebus semua yang sudah kakak gadai. Iya juga ya. Ya udah Neng, kalau gitu abang nyari duit dulu dah. Ya udah kakak, Andin tunggu ya. Salam JP kakak. Nyari duit kemana ini gue ya? Ilok apa ini gue nyolong ayam buat main slot? Lah Ing, lu lagi ngapain? Sendirian aja lu kayak kiper. Pucuk dicinta, duer pun tiba. Biasa wer, gue lagi menata masa depan ini. Gue udah tebak Ing, masa depan lu mah suram. Bisa aja lu, softtek bianci. Wer, tadi gue habis ditelepon sama admin slot wer. Katanya modal 30.000 bisa jadi 30 juta wer. Yaelah, kagak percaya Ing gue sama yang namanya admin judi. Kalau ini mah beneran wer, soalnya adminnya cewek. Kalau cewek kan gak pernah goro, wer. Ya juga ya, Ing. Cewek kan selalu jujur ya. Yaudah, Ing, depo lumayan buat modal kawin. Tapi gue minjem duit lu dulu, wer. Ntar kalau menang, gue ganti dah 10 kali lipat. Yah, dah gue lagi aja yang kena. Ya ilah, lu gak usah pusing, wer. Kan kita menang 30 juta ntar. Ya juga, Ing. Yaudah, ayo, kuy. Ini baru namanya sahabat bagaikan kue pancong. Petir, Ki, petir. Ayo, Ki, tunjukkan kemarahanmu, Ki. Ayo, laki. Buset dah, udah mau habis ini belum dikasih petir juga. Iya, Ki. Yah, kagak jadi kawin ini mah gua. Yah, dalah wer. Habis ini modal lah. Gimana nih, Ing? Kata lo pasti menang 30 juta. Bukan kata gua, wer. Tapi kata admin slot. Gua bilang juga apa, Ing? Jangan percaya sama yang namanya admin slot. Setelah kejadian ini, gua baru sadar, wer. Kalau cewek nggak semuanya jujur. Assalamualaikum, Brother Toing. Assalamualaikum, Brother Toing. Luar. Tumben banget kemarin. Romana-romana gembira banget loh. Kayak bocah kecil habis dibeliin robot-robotan. Iya dong, Ing. Jadi gini, Ing, gue mau bilangin lu nih. Besok gue mau nikah, Ing. Lu datang ya. Lah, kapan pacaran lo? Udah nikah aja. Emang ada ya, wer? Cewek yang mau sama lo? Emang lu gak nyadar, Ing? Gue sebenarnya ganteng, Ing. Karena main sama lu aja nih gue jadi ketularan jelek. Jangan-jangan lu buntingin anak orang ya? Buset dah, kagak lah, Ing. Emang punya duit itu lo? Lagi nikah-nikah aja? Ada, Ing, ono 15 juta. Buset dah, wer. Zaman sekarang mah nikah 15 juta. Malu, wer, sama tetangga-tetangga sebelah. Lu tahu kan, tetangga-tetangga kita mulutnya udah kayak kaleng kongguan. Gak apa-apa, Ing, yang penting nikah aja dulu. Bukannya apa-apa, wer. Gue kan sebagai sahabat bagaikan kedondong merasa tersakiti, wer. Kalau lu jadi omongan tetangga, mendingan gini aja, wer. Itu duit lu kita depoin dulu, wer. Udah pasti menang, wer. Dengan begitu, lu bisa punya duit banyak, wer, buat nikah. Yaelah, gue udah gak mau, Ing. Yang udah-udah kalah mulu. Kali ini gue mah kagak tergoda, Ing, sama omongan penjudi. Yakin nih, lu gak mau? Gak mau gue, Ing. Yang bener nih. Emang lu mau diomongin tetangga-tetangga sebelah? Gak ngapa-ngapa udah. Yang penting gue nikah. Ya udah, wer. Gue kan cuma pengen yang terbaik doang buat sahabat gue. Beneran ini lu gak mau? Gue gak mau, Ing. Jangan masa gue apa, Ing? Gue kagak maksa, wer. Gue cuma ngasih solusi doang biar pernikahan lu mewah. Tapi emang beneran ini lu gak mau? Yaelah, kata kagak, Ing. Ya udah, wer, kalau gitu mah. Tapi emang lu gak mau nyoba dulu gitu? Kali aja maksuin biar bisa bawain duit banyak buat nikah. Pastinya lu bangga, wer, punya anak lu. Wah, iya juga, Ing. Tapi lu tanggung jawab nih ya, kalau kalah. Itu mah udah pasti, Wer. Lu tahu gua kan? Yaudah yuk, kita depo. Kuy. Yah, udahlah Wer. Modalnya habis lagi. Yah, ilah Ing. Nyesel dah gua ngikutin omongan lu. Kagak jadi nikah ini gua. Tenang aja, Wer. Gua bakal tanggung jawab. Kalau gitu, lu nikah sama nenek-nenek aja, Wer. Kan murah tuh. Gocap juga bisa nikah, Wer. Buset deh, Ing. Bisa-bisa gua mati, Ing, minum susu kadaluarsa. Ayo laki, udah 3 kali diepo ini, kagak JP-JP. Lah kagak kaya-kaya nih gua mah. Yah, dialah. Habis lagi aja ini modal. Gua telepon sahabat doer dulu dah. Halo Wer, lu lagi di mana Wer? Gua udah gak punya duit, Ing. Buset dah, lu punya indra berugman ya Wer? Indra ke-6 kali. Iya, indra ke-6. Tahu aja kalau gue mau minjem duit. Saldo dana masih ada apa itu? Gue pakai dulu cepet. Besok tanggal 1 pasti gue ganti Wer. Sumpah dah. Kagak ada, Ing. Udah gue beliin paket data. Kan kemarin paket data lu masih banyak gue liat Wer. Mau goro mulu lu sama sahabat setia. Udah habis, Ing. Saldo dana gue dipakainya gue buat beli kangkung. Gila, kapan beli kangkung sampai 500.000? Mau ternak kangkung kali lu ya? Udah jujur aja Wer. Saldo lu masih ada kan? Udah gue pakai dulu. Besok tanggal 1 pasti gue ganti Wer. Tapi bener ya ganti ya. Ya ilah lo kayak kagak tahu gue aja. Pasti gue ganti Wer. Yaudah nih, gue transfer nih. Cepetan ya Wer. Soalnya Jios lagi gacor banget ini. Yah, udahlah. Habis lagi aja modal. Malah udah mulai enak main. Terpaksa duer lagi nih gue akalin. Halo Wer, saldo lu gue pakai lagi cepet. Besok sekalian gue ganti jadi 200.000. Soalnya Zeus udah mulai galak ini. Yah, adalah Ing, minjem sampai kurang. Tinggal cepet ini saldo gue, Ing, buat makan. Ya ilah Wer, ntar kalau gue JV gue ganti Wer 4 kali lipat. Sementara lu makan garam aja lu Wer. Ya udah gue tap lagi nih, tapi ganti ya. Tenang aja lu mah, pokoknya tanggal 1 gue ganti semua utang gue. Cepetan ya Wer. Yah, dialah, apek banget ini gue main. Dari pagi agak JP-JP, malahan utang numpuk. Pusing, pala toing. Assalamualaikum, Ing. Ing. Lu Wer, tumben banget lu kemari. Gue mau nagih utang ini sama lu. Katanya tanggal 1 lu mau bayar. Lah ini udah tanggal 5. Utang yang mana ya Wer? Yah, dialah, giliran ditagih aja pura-pura lupa dah. Giliran minjem aja sampai mohon-mohon lu, Ing. Oh, utangnya kemarin. Tadinya gue udah niat Wer mau bayar. Duitnya kepake buat beli skater Wer. Itu mah bukan kepake, Ing, tapi lu depoin lagi. Gue bilang juga apa, pasti kagak dibayar. Tapi kan gue udah ada niatan mau bayar Wer. Niat doang tapi kagak dibayar-bayar. Bang beli nasi warteg bayar pakai niat apa? Udah begini aja Wer, biar sama-sama enak. Gue minjem lagi deh cepet buat depo. Sama-sama enak pala lu kotak. Jadinya lu yang main judi, gue yang kebelangsak ini. Lah, tungguin banget, Ing, lu kagak main slot? Pengen banget pedal Wer, gue main slot. Tapi udah kagak megang duit sekali gue. Terpaksa udah, nungguin lu punya duit Wer. Lah, kok nungguin gue punya duit sih? Ya kan gue ntar minjem sama lu Wer. Yah, gue lagi aja yang kena. Gue ada duit goceng ini, Ing, kalau lu mau pakai buat depo. Buset dah, goceng mah kagak dapat Wer buat depo. Kan bisa depo via pulsa, Ing. Iya juga ya. Wah, gue punya ide Wer. Ayo deh kita isi pulsa. Emang bisa, Ing, depo goceng? Kagak bisa sih. Tapi lu tahu kan ilmu gue sebakul. Pokoknya ntar lu iya aja Wer. Oke kawan. Bang, isi pulsa bang. Nomornya sebutin bang. 0896 96 lagi, 97, 97 lagi, 9, 9 lagi, 9. Saya sebutin lagi nomornya ya. 0896 96 lagi, 97, 97 lagi, 9, 9 lagi, 9. Iya bener bang, Isi yang berapa bang? Yang gocap bang. Oke, udah masuk tuh ya. Jadi 50.000 bang. Buset dah, bagaimana ceritanya bang? Saya isi pulsa kan goceng, kok jadi gocap? Lah kan kata abang gocap. Saya kagak bilang gocap bang, tapi goceng. Yah, tukang konter budek dah ini. Rantai kunyuk, kuping gua masih sehat. Gua denger lu bilang gocap. Tanya aja tuh teman saya, dia saksinya. Iya bang, tadi dia bilang goceng bukan gocap. Lah, yang bener lu bang. Ya ilah, masih senggoro apa? Yaudah sini goceng. Nah begitu dong bang, kalau jualan yang jujur, biar berkah. Canggih juga ini ilmu lu. Toing dilawan. Ajar gue ing. Gue gak ah, ntar lu jadi ngalang-ngalain gue mulu lagi. Ayo dah wer, kita mulai perslotan. Petir ki, petir. Buset dah aki-aki, bener-bener dah. Bikin pala ngabul aja aki-aki. Ayo laki, petirmu adalah kesukaan aku ki. Yah, udahlah, habis lagi modalnya. Udah pasti kalah, Ing, soalnya pakai pulsa haram. Emang ada apa, Wer? Main judi halal. Iya juga, Ing. Eh dah, Duer kemana ya? Udah seminggu agak nongol-nongol. Jadi kangen gua. Walaupun dia jelek, burik, tapi dia doang temen yang bisa dikalah-kalahin. Buset, pas banget orang nelpon ini. Halo Ing, lu lagi di mana? Gue lagi di pos ronda ini, Wer. Gue mau minta tolong ini sama lu, Ing. Sebagai sahabat sejati, gue siap nolong, Wer. Jadi gini, Ing, gue kan besok mau kerja di PT Yunbo. Jadi gue mau minta tolong ini sama lu, cariin gadian motor, Ing, buat gue kerja. Kayaknya lagi banyak duit nih. Ya, Ing, duitnya gue nih tadi habis jual emas. Emang lo ada duit berapa, Wer? Ada 3 juta, Ing. Pas banget, Ono, amang gue mau gade motornya. Udah lo ke pos dulu, sini kita bicarain secara eksklusif. Buset, kayak siaran radio aja lu, pakai eksklusif. Yaudah tungguin gue, Ing. Ing, gimana emang lu? Jadi nggak gade motornya? Jadi lah, Wer. Tadi udah gue SMS sama gue. Kata dia suruh ke rumahnya aja, sekalian bawa duitnya. Tapi motornya, pajaknya hidup nggak, Ing? Kayaknya sih masih hidup, Wer, pajaknya. Soalnya kalau mati mah udah dikuburin sama amang gua. Ya medet. Yaudah yuk kita ke rumah amang lu. Lu tungguin di sini aja, Wer. Biar gue yang urus semuanya, Wer. Lu mah terima beres pokoknya. Ya ntar lu ngakalin gua lagi. Ya elah, Wer, lu tahu gua kan selalu nepatin janji. Yaudah gua tungguin lu di sini, Ing. Gue depoin dulu kali ya duitnya Duer ya. Kali aja menang. Lumayan buat modal awal. Lah, toing lama amat ya. Udah 6 jam ini gue nungguin kagak balik-balik. Yah, perasaan gue udah kagak enak ini. Gue samperin dulu dah. Petir ki, petir. Buset dah aki-aki. Udah pecah mulu kagak dikasih-kasih petir. Lah, Ing, kok lu di sini? Iya, Wer. Gue lagi ngadem ini. Lah, gue dari tadi nungguin lu di bos. Terus gimana, Ing? Itu masalah gadian motor. Iya, Wer. Gue udah bilangin amang gue tadi. Katanya lu suruh ke rumahnya langsung. Terus duitnya gimana? Duitnya udah gue kasih amang gue, Wer. Ya udah dah, gue ke rumah amang lu dulu. Ya udah, Wer. Yah, gawat ini mah. Assalamualaikum, Mang, Mang. Lah, ngapa, Wer? Tumben lu kemari? Saya mau nanyain gadian motor, Mang. Kata Toing amang gak ada motor. Lah, motor apaan, Wer? Gua kan kagak punya motor, Wer. Lah, terus duit saya mana, Mang? Lah, duit apaan sih? Lah, tadi kata Toing duitnya udah dikasih amang. Buset, lagian lu percaya aja sama Toing. Yah, dalah Toing, Toing. Gue dikibulin mulu. Kagak jadi dah gua kerja naik motor.